עולם ווייסט ר' לייזער פרעסמאן אין בני ברק, ער דערמאנט דא ר' לייזער פרעסמאן האט געוואוינט אין בני ברק אין רחוב ברסלב אין בני ברק, די עולם האט אים געקענט, און ווער ס'האט אים געקענט ווייסט ס'איז געווען אנגעטון אויף אים די מעשה, די מעשה איז געווען, ער פלעגט זיצן ביי ר' ניסים קארעליץ ביים שיעור, אן אן ערליכע איד, ער איז געווען א איד וואס איז געלעגן אין לערנען, קיין געלט אין שטוב איז נישט געווען. בקיצור, דער רבי לייזער פרעסמאן זיינע עלטערן געווען פון חוץ לארץ, אמעריקאנער געווען, און די עלטערן זענען אוועק, מען האט געדארפט איבערפירן די בעלות פון די דירה צו אים, צו רבי לייזער, צו רבי לייזער'ן, און איבערפירן די בעלות פון די דירה, דאס איז נישט קיין 10,000 דאלער און נישט קיין 100,000 דאלער, אסאך אסאך מער פון די אלע סכומים, יא? האט מען געקלינגען פון קונסוליה פון תל אביב, האט מען געקלינגען צו רבי לייזער'ס רעבעצן, און מען האט איר געזאגט אז ער רבי לייזער דארף קומען קיין תל אביב צום שגריר, אזוי איז געזעצליך, זיי קומען צום שגריר, ער דארף חתמ'נען אויף אפאר פאפירן, חתמ'נען אויף אפאר פאפירן, און דעמאלטס וועט איבערגיין די דירה פון צו אים די בעלות. האט זי געזאגט פאר רב לעזער אז ער קלינגען דארט נאר ער קומען קיין תל אביב. האט רב לעזער געזאגט איך פאר נישט קיין תל אביב. ער וועט איבערפירן א דירה, איך פאר נישט קיין תל אביב. די אמת איך האב געדארפט דא ענדיגן די מעשה. אזוי ווארט איך צו הערן וואס איז תכלית. ער פארט נישט קיין תל אביב רבותי מען רעדט דא אויף א גרויסע סכום ער פארט נישט קיין תל אביב. די מעשה איז אזוי די רעבעצן זיינע איז אביסל תמימות'דיג זייער תמימות'דיג האט זי געפרעגט דארטן טעלעפאן היות מיין מאן איז זייער שמרני ער פארט נישט קיין תל אביב אפשר קען די שגריר ארויפקומען צו אונז אין שטוב דא אין חוף ברסלב אין בני ברק מיט די פאפירן? האט געהערט אויפן טעלעפאן ווי אלע לאכן דארטן. שוין. רבותי ס'איז אריבער צוויי וואכן און ס'איז געקומען א קבוצה פון סענאטארן, סענאטארים רופט מען דאס פון אמעריקע, סענעטארים, זענען געקומען דארטן צו פארן, און די צולייגערס די סענעטארים זענען זיי האבן באזוכט די גאנצע אידישע אוכלוסי', די גאנצע אידישע, די גאנצע אידישע, זיי האבן פארזוכט די סארט מיט די סארט מענטשן מיט די סארט מענטשן. איין סארט האבן זיי נישט אספעט צו באזוכן, וועמען? די די שמרנים, ווייסט איך פאר נישט קיין תל אביב, אזעלכע בחורים נו, דא דארף איך מסביר זיין אז ס'איז די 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 קיצונים די ביזן סוף, זיי האט מען נישט באזוכט, און זיי האבן געוואלט די סענעטארן האבן געוואלט באזוכן די חברה, האט מען פון קונסוליה געקלינגען, מען האט זיך דערמאנט אז דער ר' לייזער פרעסמאן האט דאך נישט געוואלט אריין פארן קיין תל אביב, האט מען געקלינגען צו זיין רעבעצן אז ס'איז דא דא קבוצה סענעטארן צו זיי קענען ארויפקומען. האט זי געפרעגט די שגריר וועט אויך מיטקומען? האט מען געזאגט יא ער וועט מיטקומען כאילו עס איז ער קען מיטברענגען די פאפירן אויך, מיין מאן זאל דאך חתמ'ן, האבן זיי געזאגט יא, האט זי געזאגט איין מינוט זי דארף פרעגן איר מאן. זי איז צוגעקומען צו רב לעזער, רב לעזער, זיי פרעגן די סענעטארן וויל ארויפקומען, די שגריר וויל ארויפקומען דא זאלסט חתמ'נען, האט ער געזאגט יא בסדר אבער נאר בין הסדרים. איר קענט לאכן, זענען ארויפגעקומען אין רחוב ברסלב אין בני ברק בין הסדרים און דארטן געחתמ'ט, ער האט דעמאלטס געחתמ'ט דארט, און דארטן געחתמ'ט. זענען ארויסגעגאנגען פון די דירה פון רבי לעזער האבן זיי געזאגט פאר זיין רעבעצן אז אפילו ביים זון פון נשיא פאסירט נישט אזא זאך ווייל דאס איז א געזעצליכע זאך מ'דארף קומען חתמ'ן ביים שגריר ס'איז נישט אבער מיט די אויגן דרייט מען וועלטן. וואס האט איר געמיינט? רבותי דאס איז די רבינו בחיי די וואך לייק אפ רבינו בחיי זאגט די וואך אז די מלחמת מדיון זאגט ער זה אויו די לשון רבינו בחיי זה אויו פלא עצום ומהניסים מהניסים הגדולים שאירעו להם לישראל היו כאן פון די גרעסטע ניסים פארוואס ווייל שהיו המדיונים כחול הים הרבה מאוד זיי געווען כחול אזויפיל און וויפיל איז געווען פון אידישע קינדער 12,000 אלף למטה והורגים מהם אידן האבן דארטן אויסגעהארגעט ושבים מהם אלפים ורבבות ווי אזוי? פלא עצום זיי זענען געווען כחול הים הרבה מאוד, און אידן האבן דארטן אויסגעהארגעט ושבו אלפים ורבבות ומי לא נפקד ממנו איש פון אונז האט איינער נישט געפעלט, זאגט רבינו בחיי פארוואס? ווייל ולא נפקד ממנו איש לעבירה, ווייל ס'איז געווען אפגעהיטענע אויגן, ושהיו שלמים בזכות לא נפקד ממנו איש לעבירה, פארשטייט מען איד אויגן וואסארא ניסים ס'איז דא, ס'איז נישט נאר א דירה פון בארא פארק, ס'איז דא מנצח געווען מלחמות מיט די אויגן. זה היו פלא עצום פון די גרעסטע ניסים שאירעו להם לישראל. די גרעסטע ניסים, מ'היט די אויגן. מיר די אויגן רבותי איר ווייסט די תרגום יונתן איר ווייסט די מדרש איז פארנומען וואס איז געווען די לוחמים זענען צוריק געקומען זיי האבן דאך אראפגענומען די תכשיטים פון די ערגסטע פלעצער זיי האבן עס געברענגט צו משה רבינו ויביאו אותו לאוהל מועד די תרגום יונתן זאגט דא זיי זענען געקומען צו משה רבינו זיי האבן אוועקגעלייגט די תכשיטים און זיי האבן געזאגט ובכל דא חס לן למיתלא עינן בן אונז האבן נישט אויפגעהויבן די אויגן אויף זיי ולא אסתכלין בחדא מינהון מיר האבן נישט געקוקט אויף איינעם פון זיי. דלא למיחייבא בחדא מינהון, זאל חלילה וחס נישט לא למיחייבא בחדא מינהון, ולא נמות במיתותא דמתים בה רשיעיא לעלמא דאתי, מען זאל נישט שטארבן במיתותא דמתים בה רשיעיא לעלמא דאתי, ודא ידכר לן ליום דינא רבא למכפר על נפשותנא קדם השם. דאס זאל אונזער רבונו של עולם געדענקען, דאס טייטש ויביאו אותו לאוהל מועד זכרון לבני ישראל לפני השם, דאס זאל זיין א זיכרון אז מיר האבן זיך געשאסן, מען האט געהיטן די אויגן, דאס האט געמאכט די די גאנצע, די אור החיים הקדוש דורך פייער, דאס איז זאגט דארט אין דעם פסוק, און זאגט דער אור החיים הקדוש שטייט ויביאו אותו אל אוהל מועד, זכרון לבני ישראל לפני השם, פרעגט דער אור החיים הקדוש ווער איז געווען לפני השם, די אוהל מועד איז געווען לפני השם, האסט געדארפט שרייבן ויביאו אותו אל אוהל מועד לפני השם, זכרון לבני ישראל, וואס האט מפסיק געווען זכרון לבני ישראל, ויביאו אותו אל אוהל מועד זכרון לבני ישראל לפני השם, די אוהל מועד איז געווען לפני השם, מ'דארף שרייבן ויביאו אותו אל אוהל מועד לפני השם, זכרון לבני ישראל. איז דער אור החיים הקדוש ניין ער ברענגט א מדרש אין שיר השירים אז דא די מי לוחמים דעמאלטס היו טוחים פניהם בנטיט ורפש כך היה אזוי זאגט דער אור החיים הקדוש די נאר אזוי איז געווען זייער מנהג ביי די מלחמה דארטן טוחי פניהם בטיט ורפש וועגן שמירת עיניים טוחי פניהם בטיט ורפש זאגט ער אים ברענגט ער גלייך צו דער אור החיים הקדוש אין מסכת כלה רבתי אז אמר רב אחאי בר ישי כל המפנה עצמו מן העבירה ולא עשאה, און ס'איז א בורח מן העבירה, אפילו ישראל, אפילו איז א ישראל, ראוי הוא לעלות עולה ככהן גדול לפני השם, ער גיט א פלי ארויף ביז צום כסא הכבוד, אפילו ער איז א ישראל, ער ווערט א כהן גדול פלוצלינג, ער ווערט פלוצלינג א כהן גדול לפני השם. זאגט ער, זאגט ער, מה שלפנינו, האבן דאך די די לוחמים האבן דאך געהיטן די אויגן בטיט ורפש, זאגט ער, די פסוק זאגט נישט די אוהל מועד איז געווען לפני השם, זאגט דער אור החיים הקדוש, ניין, ויביאו אותו אל אוהל מועד, זכרון לבני ישראל לפני השם, די בני ישראל זענען מורה בורחים מן הבית, זיי האבן געגעבן א פלי ביז לפני השם, זאגט ער, והיה הדבר לזכרון אין כסא הכבוד, די אידן האבן געהיטן די אויגן, והיה הדבר לזכרון, זעסט אין בית מדרש איז דא מצבת זכרון. נישטא. מצבת זיכרון, דא שטייט דאך מצבה, דאס איז א געווארן א מצבת זיכרון אין אין כסא הכבוד, ער האט געהיטן די אויגן. יא. אין היינטיגע טעג און ווארט אויף בנין ציון וירושלים, ווער געדענקט נישט אור החיים הקדוש אין פרשת בחוקותי, זאגט ער ונשאתי משכני בתוככם, זאגט ער שעיקר משכנו יתברך הוא תוך נשמות עם קדושו, דא ווערט א בית המקדש ווען די איד היט זיך, היט זיך די אויגן. ארום און ארום. דער אבן עזרא זאגט אין תהילים אויפן פסוק אעבר עיני מראשיו בדרכיך חייני, זאגט דער אבן עזרא דעם לשון אעבר עיני מראשיו בדרכיך חייני, וואס איז א קשר מיט די צוויי האלבע פסוקים? זאגט ער די לשון אעבר עיני מראשיו בדרכיך חייני כי חיי האדם יאריכו אם לא ילך אחר ראות עיניו, ער קריגט אריכות ימים גלייך. כי חיי האדם יאריכו אם לא ילך אחר ראות עיניו. געזאגט אמאל די דרכי התשובה איז א תלמיד פון רמ"ע מפאנו, ורמ"ע מפאנו שרייבט ער דארטן אז סומא חשוב סומא חשוב כמת, זאגט ער דארטן קל וחומר איינער וואס היט האט אויגן גיט א היט די אויגן גיט זיך א דריי אויס, קל וחומר חשוב כמת האט זיך געפטר'ט גלייך א גזירת מיתה. ברכך חיי חיי אדם יאריכו. זיכרון והיה הדבר לזיכרון גיט א פלי ארויף ביז לפני השם. נורא נוראות. נורא נוראות רבותי. יא, והיה הדבר לזיכרון. והיה הדבר לזיכרון. דאס איז אויף לעבן. חשוב כמת געווען לעבן. פון שרף שטרייט וועגן קינדער, ער שרייבט די לשון. סטרעליסקער, שרף. דאס איז זיין לשון, השומר עיניו יחיה בניו ויגדלם בלא צער ויציל אותם על ידי זה ממקרי הזמן, לשון פון שרף, השומר עיניו יחיה בניו ויגדלם בלא צער ויציל אותם על ידי זה ממקרי הזמן. ספר חסידים, ספרדים, יא, ספר חסידים רבי ירחמיאל שרייבט אין תצ"ד, ער האט לשון. אויך וועגן קינדער שרייבט ער, ועוד זכות ושכר גדול יש לו, ועוד זכות ושכר גדול יש לו, דער וואס היט די אויגן אויף וואס? כל דבר צער שאדם סובל באותו ענין יעדע צער וואס ער פילט וועגן די אויגן, עושים טובה לזרעו, שנאמר יראה זרע יאריך ימים וכתיב אשרי בניו אחריו. די אלע די אויגן און דאס גייט אריבער גלייך צו די קינדער. אה. כ'ווייס נישט וואס א שייכות האט דאס ספר חסידים. איך ווייס אויך נישט וואס א שייכות האט אריכות ימים. דער רבונו של עולם אבער כביכול קויפסט אפ דעם אייבערשטן. גיט די קינדער וואס דו ווילסט. כל דבר צער שאדם סובל באותו ענין. ווייל איך קען אסאך אז די אלע בחורים דא פארמאכן די אויגן אכט שעה א מעת לעת, אסאך מאל אסאך מער נאך. ווייל אינמיטן סאלאט פארמאכן זיי אויך די אויגן. פארשטייסט? מען רעדט דאך דא כל דבר צער שאדם סובל באותו ענין, ארום און ארום. זוי עושין טובה לזרעו, נורא נוראות. נאר צו זאגן אז די פארקערט איז א שארפע ווארט פון חידא, דער חידא זאגט ס'איז דא א פסוק אין תהילים ק"א, גבה עיניים מרחב לבב, אותו לא יוכל. זאגט דער חידא אזוי, די גמרא זאגט, אלע געדענקען די גמרא אין תענית יא? תענית דף ז'? ווי איז עס? דף ז'? אז די גמרא זאגט ובחנוני נא בזאת אמר השם צבקות עשר בשלשת עשר, ווער ס'גיבט מעשר ווערט אן עושר. הערט די חידא אסאך מאל זעט מען איינער מעשר'ט און ער ווערט נישט קיין עושר. ס'איז נישטא קיין אזא זאך ער מוז ווערן א עושר. נאר וואס דען? ס'דא לעכער אין זיינע קעשענעס ווייל ער היט נישט די אויגן פאלט עס ארויס. טייטשט ער גבה עיניים און די האלטסט אויך פו די אויגן איז פארקאטשקעט איז רחב לבב אפילו ביסט א רחב לבב האסט נישט ווייל אויסער לאיכות ס'האלט זיך נישט ס'דא לעכער ס'פאלט ארויס די געלט פארשטיי צום קצב עשירות אבער ס'פאלט לא אליין ארויס ס'נישט כדאי פרנסה. פרנסה! דער חתם סופר זאגט פייער די וואך, ער זאגט די לוחמים, פארוואס האבן מלחמת מדין נישט געברענגט א קרבן תודה פרעגט דער חתם סופר, דאך ניסים האט פריערט גערעדט דער רבינו בחיי געווען אזעלכע ניסים יא? פארוואס נישט ברענגען קרבן תודה? די לשון פון חתם סופר, לא היו צריכים להקריב קרבן תודה על חסדו ונפלאותיו שעמהם שהצילם במלחמה מידי חרב, פארוואס? כי אין לך תודה יותר מהקרבת האיש את עצמו לה', ער האט מקריב געווען די אויגן, על דרך זובח תודה יכבדנני, דקוי הזובח את יצרו מתוודה עליו, זאגט דער חתם סופר, מאך א פחד אין א לשון, איך האב נישט געדארפט געברענגען קיין קרבן תודה, ווייל זובח תודה יכבדנני זובח את יצרו, גרעסטע קרבן, זאגט דער חתם סופר אזוי, לייג קאפ, דער עולם געדענקט דארטן ווי עס שטייט אין פסוק, ונקרב את קרבן. קרבן השם, לכפר על נפשותינו לפני השם, ונקרב, זאגט חתם סופר א מורא'דיגע ווארט, זאגט זיי האבן נישט געדארפט קיין תודה ווייל זיי האבן געשחט'ן דעם יצר, זאגט עס שטייט אין פסוק אין פרשת ויקרא אדם כי יקריב מכם קרבן לה' מן הבהמה מן הבקר מן הצאן תקריבו את קרבנכם, זאגט חתם סופר אזוי, אדם כי יקריב מכם, מאך עפעס פון זיך, די אויגן, די ליפן, ער מקריב פון זיך, דאס איז א קרבן גלייך לה' גלייך צום כסא הכבוד, מן הבהמה מן הבקר מן הצאן תקריבו את קרבנכם, דאס איז דיין קרבן. זאג איך צום סוף, זאגט רבי לוחמא זאגט משה רבינו אונז דארף מען נישט קיין קרבן תודה, פארוואס ווייל ונקריב את קרבן השם, אונז האבן געהיטן די אויגן אגודם כי יקריב מכם, דאס איז קרבן לשם. איי וואס האבן זיך געוויינט דא, לכפר על נפשותינו, וואס דארף מען א כפרה, ווי די גמרא זאגט שוין פארוואס דארף מען א כפרה, נו, ווייל מדי עבירה יצאנו מדי הרהור לא יצאנו, וואס טוט מען דא מיט די הרהור עבירה, זאגט דאך די שערים. וואס האבן זיי עס ערשט יעצט געזאגט? לכפר על נפשותינו די גמרא מאריך מיט די הרהור עבירה לא יצאנו וואס טוט מען מיט דעם? אויף דעם איז געשריגן לכפר על נפשותינו לפני השם. פרעגט דער שערים איך פארשטיי נישט דאס האבן זיי געדארפט זאגן גלייך נאך שני ווען זיי זענען צוריק געקומען פון די מלחמה. א גאנצע נאך שני צוריק געקומען האט זיך אנגעהויבן א פרשה פון הגעלת כלים, די עולם געדענקט ס'איז דא הגעלת כלים, און שפעטער האבן זיי געזאגט לכפר על נפשותינו, וואס האבן זיי פארוואס נישט געזאגט פריער גלייך לכפר על נפשותינו? זאגט דער חידושי הרי"ם זיי נאנא האבן זיי געמיינט. די עיקר נישט געזינדיגט, געווען איז יא אבער נישט געפערליך, אבער די עיקר נישט געזינדיגט, שפעטער ווען זיי האבן געהערט די פרשה פון הגעלת כלים, וואס איז דאס הגעלת כלים, מען דארף ארויסנעמען די בליעות, הו איז די הרהור עבירה דארף מען אויך, הא? ארום און ארום, איך וויל נישט רעדן שארף, אבער מען זיצט דא מיט תלמידי חכמים, יא? מען זיצט דא מיט גרויסע תלמידי חכמים, אפשר זאל איינער מסביר זיין, אין אורח חיים אין סימן פ ה, שטייט דארטן, אלע ווייסן דעם הלכה, וואס שטייט דארטן, די גמרא און די שארף און די גמרא גאר שארף אין הלכה, אסור לערער בדברי תורה, מען טאר נישט מערער זיין בדברי תורה, בית הכסא בית המרחץ ומקום הטינופת. איז די באר היטב זאגט דארטן, די באר היטב אויפן פלאץ, זאגט אם נכנס בליבו הרהור עבירה. מותר לערער שם בדברי תורה, דהוה לאפרושי מאיסורא, זאגט דער רבי די באר היטב, אויב צו אומנכנס בליבו הרהור עבירה, מותר לערער שם בדברי תורה. פארוואס אז לאפרושי מאיסורא? ווייסט מען זיצט דא מיט תלמידי חכמים, אבער דוחין איסור מפני איסור? אז דא הרהור עבירה מעג מען שוין מהרהר זיין בתורה? איך ווייס נישט וואס איז פשוט פשט אבער פשוט וואס שרייט דא אז ס'איז דא א עבירה מהרהר זיין בדברי תורה אין בית הכסא איז א עבירה אבער הרהור עבירה פו וועסטו א מקום הטינופת וואס דו וועסט לערנען שפעטער איז במקום הטינופת וועל איך זאגן אנדערש וואס איז פשט אין דעם? הא? ארום און ארום איז דאך נישט געקומען דא קיין לומדים אין הלכה דאס דאס אבער אבער ארום און ארום. די מרגלית הים ברענגט אין מסכת סנהדרין, ער ברענגט עס אין חידא, אם איני טועה ברענגט ער דארטן אז חידא האט געזאגט אז נתגלה לי בחלום אז א סגולה קעגן הרהורי עבירה איז וואס? לערנען מסכת מלקות, נתגלה לי בחלום, פארוואס? ווייל מכות גימטריא הרהורים, אבער דאס איז די סגולה קעגן הרהורי עבירה. אין הייליגן ר' מענדעלע רימינובער שטייט אויף די וואך וואס איז מסוגל למחשבות רעות, וואס איז מסוגל? ר' מענדעלע רימינובער ער זאגט די וואך א פרשה פון הגעלת כלים, די פאר פסוקים גוט צו לערנען דאס איז א סגולה קעגן מחשבות רעות, די פרשה, איך ווייס נישט וואס די פשט אבער עס קען זיין וועגן דעם חידושי הרי"ם וואס האט פריער געזאגט אז פארדעם האבן זיי נישט געבעטן לחבר על נפשי נאר נאך וואס זיי האבן געהערט הגעלת כלים וועגן בליעות, און פאר זאגט די פרשה הגעלת כלים איז מסוגל קעגן הרהורי עבירה. דער ר' נטע פריינד זכרונו לברכה האט דערציילט אז בזמנו איז געווען עפעס א בחור וואס האט זיך געוויינט פאר אים ער ווייסט וואס ער טוט האט מחשבות זרות צו אים תורה ער קען זיך נישט עצה געבן האט אים גענומען גלייך צום בעלזער רב צום הייליגן בעלזער רב זכרונו לברכה האט דער בעלזער רב ווען ער איז אריינגעגאנגען האט אים געזאגט האט מחשבות האט אים געזאגט אויף דעם האבן מיר א עצה האבן מיר א סגולה פון טאטן זכרונו לברכה בעלזער רב האט געזאגט אויף דעם האבן מיר א סגולה פון טאטן זכרונו לברכה. פארוואס לערנען צוויי שטיקלעך מהרשא יעדן טאג? צוויי שטיקלעך מהרשא. האט דער בחור געזאגט שפעטער פאר ר' נטע פריינד אז דער סגולה האט אים אויסגעפוצט די מח, ווייל ער איז געווען פריער השם ישמרינו, האט זיך נישט געקענט דאס, דער סגולה האט אים אויסגעפוצט די מח. צוויי שטיקלעך מהרשא. איך וועל זאגן סתם א סוד, צו לערנען צוויי שטיקלעך מהרשא דארף מען פריער לערנען א שטיקל גמרא אויך, כדי צו פארשטיין די מהרשא. אין בעלז פלעגט מען זאגן אזוי, אין בעלז האט מען געזאגט מהרשא איז מסוגל לטהרת המחשבה, פני יהושע מסוגל אויף שמחה. לערנען פני יהושע מסוגל אויף שמחה. על כל פנים, מען רעדט דא וועגן קדושת החיים, ווי ווייסט די צרור המור זאגט די וואך א מאמר נורא, ווייסט די עולם מסתמא פילט עס ביים מעביר סדרה זיין, געווען א פרשה אין מקנה רב, די הייליגע צרור המור זאגט עס די וואך, אין מקנה רב היו לבני גד ובני ראובן, א גאנצע געשעפט בני גד ובני ראובן. פלוצלינג ווען משה רבינו גיט זיי אוועק ארץ יראה איז דא א נייע גאסט וואס קיינער האט נישט גערעדט מיט אים ביז יעצט, פלוצלינג א פרישע גאסט, ווער? ויתן למשה לבני גד ולבני ראובן ולחצי שבט מנשה בן יוסף, זאגט די הייליגע צרור המור ווי קומען זיי דא אריין? ווי זענען דא אריינגעפאלן פלוצלינג? טראמא נורא. למעשה איז געווען דא עסק נאר מיט בני גד ובני ראובן, נאר מיט בני גד ובני ראובן. אבער אין דעם רגע וואס משה רבינו האט זיי אוועקגעגעבן, זאגט ער ס'איז נישטא קיין קיום ועמדה און קיין פלאץ אן קיין חלק פון יוסף הצדיק. אן דעם קדושה קען נישט האבן קיין חלק. אז מ'האט זיי אוועקגעגעבן, מוזטו אוועקלייגן זאגט דער צרור המור חצי שבט מנשה בן יוסף דארט. ס'איז נישטא. ס'קען נישט האבן קיין קיום. ארום און ארום. דאגה בין הזמנים ארום און ארום. קען נישט האבן קיין קיום אן חלק יוסף הצדיק השם ישמרינו. ווייסט די עולם ווייסט זיי ווען די עולם זאל איך הכנה בין הזמנים ווייסט בין הזמנים וואלט געפרעגט דעם בחור ווען די זמן האט זיך אנגעהויבן ביי אים שוין על כל פנים עפעס א בחור האט געזאגט אז די סמך ז' האט זיך משתלט געווען פון די סמך ז' פרעג איך ווער די סמך מ' ניין די סמך ז' ווער סמך די סוף זמן האט זיך משתלט געווען פון על כל פנים איך האב אים געפרעגט ווען האט זיך אנגעהויבן די זמן צו ער געדענקט על כל פנים דער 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 מיינט צו זאגן אז נישט קיין ווערטלעך גייט איינער אריינגיין דארטן בין הזמנים אזוי אריינגיין גיין א חיות גיין א חיות נו האט ער געוואלט זעהן וויאזוי ארבעט די התגבר כארי מסתמא יא שוין ער האט געוואלט זעהן און בין הזמנים פון אב האט ער געוואלט זעהן גיין א חיות מזל אב שוין. האט געזאגט אז דער דער לייבל דארטן זייער א אינטערעסאנטע זאך, ס'איז אינטערעסאנט דער לייב, אבער עס איז זייער אינטערעסאנט און הנאה האבן נאר ווען ער פארמאכט מיט א סעריגע בריח, דאר מען נישט די די הנאה קען דיר הרג'נען, באלד צורייסן אויף פיצלעך. זאגט ער דאס איז דאס, די הנאה, עס מעג הנאה האבן, מעג מאכן דאס, אבער עס איז מיט א גדר, פון יראת שמים, דאס איז מזל אב ואריה, פארשטייסט, מיט א גדר דארף עס זיין, מיט א גדר, דאס זאגט די צרור המור אין יעדן פלאץ איז חצי שבט מנשה בן יוסף אן דעם איז נישטא א גדר, א גדר הייסט ווי, וואס, ווען, ווי דו גייסט, א גדר הייסט מיט וועמען דו גייסט, ווייל די ש"ך על התורה זאגט אויך א מאמר נורא. נורא נוראות, אבער וואס איז געווען דא מיט די בני גד ובני ראובן, די ש"ך, די הייליגע ש"ך, זאגט ער וואס איז געווען די פרשה דא, בני גד ובני ראובן אל תעבירנו את הירדן, וואס איז געווען, זאגט דער ש"ך אבל באלד ס'איז געווען א דגל דא, ס'איז געווען א דגל מחנה ראובן איז דאך געווען ראובן שמעון גד, איז זיי האבן פארשטאנען אין ארץ ישראל גייט עס ווייטער אריבער אזוי, די דגלים האבן געמוזט משלים זיין אין ארץ ישראל די זעלבע זאך, ראובן שמעון גד שכנים. און זאגט דער ש"ך אינעם רגע וואס איז געווען די בלאטע ביי שבט שמעון מיט נזרי זמרי בן סלוא, די בלאטע, זענען געלאפן צו משה רבינו און זאגט אל תעבירנו את הירדן, זאל מען ווארטן אויף ארץ ישראל, אונז ווילן נישט קיין אזעלכע חברים, אונז האבן מורא, אונז האבן מורא לערנען אזעלכע חברים, זיי האבן געזאגט אין מקנה רב ווייל זיי האבן נישט געוואלט פארשעמען, זיי האבן נישט געוואלט פארשעמען שבט שמעון, וועגן דעם האבן זיי געזאגט א מעשה מיט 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 מקנה רב, אבער די ווארט איז געווען זיי האבן נישט געוואלט אזעלכע חברים, רבותי בין הזמנים, געב אכטונג.